Peue beutôi na harta ureuëng Aceh bak bank Swiss, bék muwat-wat bansa Aceh nyoe, bak dideungoe. Oh nan mantong Teungku Agam. Nyoe jeuet neujaweueb, neubi bacut penjelasan Teungku Agam. Jeuet, alhamdulillah, kru seumangat keu Teungku Generasi. Nyang lôn teupeue hana Teungku Generasi, nyan kan propaganda gob. Karena meunyoe jeulaih jih nanggroe Aceh nyoe nyang na lagée di Saudi Arabia kan, harta wakaf Teungku Abu Bakar Al-Habsyi nyan, Teungku Habib Bugak. Nyan terbukti. Dan ateueh nan bansa Eropa jih hana sulet, Pak. Nah, kebanyakan bansa Eropa nyan bansa-bansa di luwa Indonesia lah. Nyang paling sulet uroe nyoe kan nanggroe nyang paling jahanam, nyang paling munafék kon nanggroe, ureuëng. Sabab meunyoe tapeugah nanggroe, benda kan. Peukon warga nanggroe jih nyang paling munafék mulai Sabang sampai Merauke ateueh nan ka partai-partai Indonesia mandum ka jeuet keu munafék. Jadi untuk tasuet supaya ureuëng bék jeuet keu munafék, tayue teubiet sisi Indonesia nyan supaya ureuëng geutanyoe bék munafék. Contoh munafék jih. Nyoe lôn peugah. Ata poin jih nyang jeulaih hana nyang propaganda. Nyan lôn jaweueb ilée. Nyang na lagée di Saudi Arabia, jeulaih diakui. Sabab meunyoe na pi péng Swiss nyan, tanyoe kan na manuskrip-manuskrip nyang jeuet geupeutanggong jaweueb lé ureuëng chik nèk indatu geutanyoe. Ilôn mantong seucara pribadi na lôn seutôt nyan di Leiden University di Belanda. Hana ipeugah. Dan lôn seutôt teumasok ureuëng nyang tuléh seujarah Aceh di Perancis. Ha, bék lôn le that peugah lah, eunteuk nyan urus eunteuk tapike tanyoe kan hayeue that. Lôn hana galak sabab peugah-peugah droe. Ha, jadi nyan hana, nyang lôn teupeue nyan hana. Nyan propaganda mandum. Ha, ipeugah Soekarno na meuh na nyoe peue ipeugah meunyoe na meuh na nyoe na jih, cok meuh reubeuk-beuk kirém TKW jak peubloe harta pusaka keu di luwa nanggroe dum TKW. I bimpeuen Jawa kan, bék jeuet keu TKW. Poh pane. Jameun Belanda mantong hana ikirém TKW. Pakriban cara jameun ka merdeka Indonesia, uroe nyoe mantong apoh-apoh awak nyang utang merajalela. Meuribée boh BUMN nyang droeneuh keureuja pih bangkrut. Nyang droeneuh keureuja kon BUMN nyan. Nyan proyek-proyek nasional dikeureuja saban ngon pengusaha jalan tol kan. Dan mandum pih rugoe uroe nyoe. Maka peugah peukara rugoe awak nyan. I ceumeucue di Aceh, ya peurugoe droe ngon sistem Indonesia. Boh nan BUMN, Badan Usaha Milik Negara, na menteri lom. Rugoe meutabé-tabé, contoh Pertamina rugoe. Mak lôn jameun inai Trienggadeng geumukat minyeuk. Nyang kaca peubloe minyeuk. Untông kiban cara. Minyeuk lam bumoe Alutsmoe icok. Pertamina jeuet rugoe, meunyoe kon mandum direksi ngon komisaris jih ceumeucue inan. Ha, mandum rugoe nyan. Ha? PT Garuda rugoe. Sedangkan Garuda cikal bakal jih modal dasar geujok pesawat lé bansa Aceh. Nyang geukheun hana urusan sapeue seubeutôi lagée takheunuri ék ceurek ka asai, ka asai deuk. Tapi karena ipeugah propaganda, peue ipeugah? Aceh daerah modal. Nyoe lôn hana lôn teurimong Aceh daerah modal. Hana urusan sapeue geutanyoe. Hana urusan sejarah, hana urusan ekonomi, hana urusan sapeue. Peukara na geupeusapat péng lé ureuëng nèk indatu geutanyoe geujok keu Soeharto, tanggap mantong, jak geumadée jih lagée tanyoe jok breueh. Ureuëng geumadée keu jaroe uneun tajok, jaroe ya bék-bék teupeue. Ikhlas kan? Oh, ma pakon geujok meuh, geujok nyoe, geujok jih. Hana urusan dengan sejarah, hana urusan dengan pembelaan di sinan. Anggap aja sedekah. Meunyoe tabe tiap peugah-peugah Aceh daerah modal, ipeugah geutanyoe bagian daripada nanggroe yang menciptakan Indonesia, nyoe bahaya bagi generasi muda geutanyoe. Eunteuk akan terjadi siklus, apa kheun peue istilah jih. Na kontak emosional sejarah ikheun dalam bahasa politik. Geutanyoe hana emosional sapeue ngon Indonesia nyan. Mulai darat mantong putôh tanyoe ngon Selat Melaka, hana meugabong. Sejarah hana urusan, jih na raja droe, tanyoe na raja droe, raja Islam. Awaknyan Buddha, Hindu dum, tateupeue tan. Kan hana hubungan sapeue tanyoe. Peue pasai uroe nyoe jak peugah Aceh daerah modal? Nyan kan propaganda awai, kheun nyan bahasa kontra intelijen. Lagée kheun lé sidroe Amien Rais baroe jih. Meunyoe putôh Aceh lagée putôh takue tanyoe. Hana arti kamoe Indonesia. Tujuan jih, dia peubangai ureuëng-ureuëng teungku-teungku nyang hana muphom politik supaya bergabung Indonesia. Yak peugét Islam Raya. Ternyata trok ngon uroe nyoe hana berdiri negara Islam. Nyan tujuan Abu Daud Beureueh geumuprang ateueh nan DITII, Darul Islam. Dan TII, Tentera Islam Indonesia, kon Aceh kan? Tujuan Abu Daud Beureueh, gét kan hana gét, ingin geusatukan Islam seluruh Nusantara, tujuan geupeudong negara Islam. Tapi digagalkan oleh Si bangsat Soekarno nyan. Hana geuteupeue Abu Roéh ipeungeut. Teuma sayang Abu Roéh gen lheueh rhot bak nyan keunong rinyeung ateueh rueng lom. Arti jih, lheueh geuingkar sejarah peradaban Islam Aceh. Kan dikhianati lom lé Soekarno. Akhé jih dua kekesalan dan kekecewaan sehingga kaya termasuk manusia bunuh diri nyan kheun lôn. Nyan ikheun lam main bola ikheun blunder nyang geupeulop bola lam gon droe. Nyoe peureulée tabahai bak aneuk generasi muda. Bék hareuem kheun tanyoe daerah modal. Hanjeuet teurimong. Peukara radio rimba daerah nyan pih hanjeuet diapeue beurayeuk-rayeuk lé ureueng. Hana urusan ngon radio nyan. Sabab radio nyan hana ibi makna sapeue lé Belanda. Pada saat penyerahan RIS, Republik Indonesia Serikat nyan hana urusan ngon radio rimba raya. Nyan propaganda sipa-i dan propaganda ureueng Aceh bangai. Nyang lieh-lieh le panyang lidah ngon Indonesia, peue urusan ngon radio rimba raya. Payah tapeubeutôi.